السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاوصي نفسي واياكم ايها المسلمون ويا مسلمات بتقوى الله عز وجل رب الأرض والسماوات فإنه قد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون على الحاضرين والحاضرات والمشاهدين والمشاهدات على علم علماء Saya dipandai tokoh adat, tokoh masyarakat yang hadir di Masjid Utsman bin Affan Sendayan, Kampar Utara, ataupun yang menyaksikan melalui media dimanapun berada, yang besar tak dipanggil gelar, yang tak bergelar tak sebut nama, harapan kita semuanya dalam lindungan rahmat, nikmat dan karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita masih tetap diberi untuk hadir dengan niat mudah-mudahan ikhlas maksud dan tujuan mencari rida Allah hadir di majlis ilmu yang sangat dicintai dan dibanggakan Allah subhanahu wa ta'ala oleh itu mari kita bersyukur atas nikmat ini semoga nikmat ini senantiasa menemani kita sampai akhir hayat kita nanti Tentu kita mengharap semakin bertambah iman, semakin meningkat ketakwaan. Kau muslimin, kau muslimah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Salam dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Yang darinya kita belajar dan daripadanya kita pula mengajarkan ilmu yang telah di wariskannya Bapak dan Ibu kaum muslimin dan musliman yang dirahmati Allah Mas nyambung pembahasan kita dengan Imam Al Bukhari rahimahullah di dalam kitab wudu babu sabil ma'i 'ala al-bawli bil masjid bab menyiramkan air ke atas bekas buang air kecil seseorang di masjid sudah kita sebutkan pada pertemuan yang lalu hadis arabi yang buang hajat di di masjid. Hadis yang pertama dalam bab ini 220. Kemudian beliau menyebutkan pula riwayat setelahnya, qala hadatsana abdan telah menyampaikan kepada kami abdan itu abdan al-ahwazi. Abdan itu gelarnya namanya Abdullah li Muhammad al-Hawazi qala akhbarana Abdullah dia berkata telah menceritakan kepada kami Abdullah yaitu Abdullah Ibn Mubarak al-Marwazi imam hadis dan fikih bahkan imam dalam adab dan akhlak kata Ibn Hajar rahimahullah ta'ala jumiat pihi jami'ur khisalil khair semua sifat kebaikan terkumpul pada pribadi orang ini Abdullah Ibnul Mubarak rahmatullahi alaihi tinggi ilmunya dan disegani oleh masyarakatnya pemurah orangnya banyak hartanya pemaaf dan sebagainya Qala akhbarana Yahya ibn Sa'id telah menceritakan kepada kami Yahya ibn Sa'id Nah, Yahya Ibn Sa'id Al-Ansari Yahya Ibn Sa'id Al-Ansari Al-Madani Qala sami'atu Anas Ibn Malik Saya mendengar Anas Ibn Malik Anas Ibn Malik Ibn Nadar Al-Ansari Al-Khazraji Sahabat Nabi SAW yang sekaligus menjadi khadimnya Iaitu pembantunya Sejak Nabi hijrah ke Madinah Ketika beliau masih berumur 10 tahun Diserahkan langsung oleh ibundanya Dan adalah sebaik-baik Khadim dan sebaik-baik An-Makhdum Dan kesannya Bersama Rasulullah SAW selama 10 tahun Ter rekam dalam hadis-hadis yang direwatkannya kepada kaum muslimin sehingga terhitunglah Anas ibn Malik salah satu dari tujuh sahabat yang paling banyak riwayat dari Nabi alaihi salatu wassalam. Dia didoakan oleh Nabi banyak harta, barakah umur dan banyak keturunan. Beliau meninggal dalam umur 103 tahun tahun 93 Hijriah dengan anak yang lebih dari 100. Ya maksudnya anak sama cucu lah ya. Nah, anak semua cucunya lebih dari 100 orang. Masyaallah tabarakallah. Kala dia berkata, afwan, enam menyebutkan, lalu menyebutkan seperti hadis yang sebelumnya, hadis yang sebelumnya. Kemudian yuhbabun yuhriqul ma'al al-baw. Bersambung dengan bab yang setelahnya yuhriqul ma'al al-baw yaitu menyiramkan air bab tentang hukum menyiramkan air ke atas bekas buang air kecil. Di sini kalau di atas bukan di masjid, sekarang di bersilaku secara umum. Walaupun sebabnya adalah sebabnya di masjid. Lakin al-ibratu bi umum lafzi la bi umum la bi khusus sabab Yang menjadi patokan dalil itu adalah umumnya lafaz tidak khususnya sebab sebabnya adalah Arabi buang hajat di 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 masjid lalu Nabi perintahkan disiram dengan air nah apakah hukum ini khusus berlaku di masjid saja atau juga berlaku di rumah kita maka Imam Al-Bawari ingin jelaskan kepada kita bahawa hukum itu berlaku di tempat manapun bukan hanya di masjid walaupun sebab urutnya hadis ini adalah di di masjid jelas sudah jelas sudah tidak usah kita ngaji lagi lah nah kau muslimin dan muslimat ini yang ingin disebutkan oleh Imam Bukhari rahimahullah taala bahwa hukumnya sama wa haddatsana Khalid nah ini yani, dan e, telah menceritakan kepada kami Khalid Khalid ini diatapkan kepada Abdan. Artinya Abdan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dari Abdan dan juga dari Khalid ini. Siapa Khalid ini? Khalid ibn Makhlad Al-Qatwani. Khalid ibn Makhlad Al-Qatwani. Qala haddatsana Sulaiman. Qala wa Sulaiman dan ceritakan kepada kami Sulaiman Innu uh, Mahran Afwan Sulaiman At-Tay Sulaiman bin Tarkhan At-Taymi An Yahya Ibn Sa'id Dar Yahya Ibn Sa'id Al-Ansari Qala Anas anasamna malikin Saya mendengar Anas Ibn Malik Jadi bertemu sanatnya Yang sanat abdan dengan Khalid Ibn Akhlad Al-Qatwani pada Yahya Ibn Sa'id Al-Ansari Iaitu dari Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu dia berkata Ja'a a'rabiyun datang seorang a'rabi fabala fi ta'ifatil masjid lalu dia buang hajat di sudut masjid kalau di dalam rewet sebelumnya di masjid tidak disebutkan di tengah di depan atau di sudut atau di pokoknya di masjid sekarang dia ternyata ada juga lah sedikit malunya pergi ke, su, ke sudut berarti ada sedikit malunya karena kalau dia nak malu tentu kan tak Pilihannya tempat seberangan berarti dia sudut berarti menghadap ke dinding dinding yang masjid dikira di situ tidak apa-apa Ah ha, gitu dikira di situ tidak apa-apa Tapi faraj fazajarul nas lalu orang-orang pada mengingkarinya menegurnya meneriakinya za azajru -az yaitu al-inkar bi rafi saut yaitu mengingkari dengan suara ditinggikan oh ha jadi dengan suara yang yang ditinggikan zajarahu panahahu an-nabiy sallallahu alaihi mendengar itu nabi sallallahu alaihi melarang mereka melarang mereka jangan jangan apa biarkan dalam riwayat sebelumnya dauhu au trukuhu biarkan dia jangan di jangan diganggu jangan diganggu nah karena kalau diganggu kita sebutkan sebelumnya mudaratnya lebih besar karena mudaratnya dia meninggalkan apa namanya menghentikan buang hajatnya lebih besar daripada mudarat dia menerus meneruskan di situ atau dia mudarat dia buang hajat Lalu berdiri dan pergi sambil buang hajat lebih besar daripada dia. Nah, buang hajat di satu tempat. Ada dua, dua kemungkinan. Pertama, terhenti. Dia hentikan tahan. Dan itu mudaratnya besar. Merusak kesehatan. Itu fungsi ginjal yang merupakan kehidupan kita. Tentu tahu sendiri kalau orang sudah sakit ginjal, banyak yang datang setelah itu. Kalau ginjal, banyak yang masalah, dan biayanya besar. Biayanya besar, oleh sebab itu jaga kesehatan itu. Maka Nabi mengatakan, "Biarkan dia, atau dia berdiri, pindah ke tempat lain, tampil terus, tercecer, dan ini lebih sulit lagi untuk membersihkan." Maka di sini dapat dipahami bahwa sesungguhnya ingkarul mungkar itu. tidak selamanya harus dilakukan saat itu. Ya, ingkar mungkar tidak selamanya wajib dilakukan saat itu. Dan itu yang disebut oleh para ulama seperti Ibn Taimiyah menyebutkan ada empat tingkatan. Ya, ingkar mungkar ada empat tingkatan. Tingkatan pertama kalau diingkari hilang sama sekali. Maka ini wajib diingkari. Jelas, tidak ada mudarat yang timbul dari ingkar-mungkar itu. tidak diingkari, cu, jangan kencang situ. Selesai, maka ini. Ini, wah, wah, wajib. Yang kedua, yang kedua. Kalau diingkari pindah kepada kemungkaran yang lebih kecil. Yang lebih kecil. Apa contohnya? Orang dilarang untuk menghisap narkoba. Kalau dihisap narkoba dilarang. Atau mana pindah? Pindah menghisap coklat. Mau coklat ada pada orang? Tidak ya. Kamu kok biasa. Kalau pasti jadi itu, Maka cialahnya mokok Tapi jen Jen Narkoba Tuaknya ya. Amun dengan narkoba Tapi berlaku dengan Mokoknya Mana orang yang berlaku mokok Berlaku narkoba Berlaku narkoba Maka saat itu Wajib diingkari Wajib Ingkari Jelas Yang ketiga Kalau diingkari Kalau diingkari maka datang kemungkaran yang sama tingginya sama besarnya mudaratnya ini dibiarkan pindah pada kemungkaran yang hampir sama mudaratnya jelas tagangnya masuk ke majando ke pindah ke hitam misalkan enam atau misalnya tagangnya riba tapi bajudinya kan lebih konsamoro riba judi makan harta harta Haram. Mana yang ditegang? Maka para ulama menyebutkan, para ulama menyebutkan, mana yang kemungkarannya cepat dia tinggalkan, itu yang kita ingkari. Mana yang lebih cepat dia tinggalkan, itu yang kita ingkari. Yang lambat itu langkah selanjutnya. Dan yang keempat adalah kalau diingkari terjadi kemungkaran yang lebih besar maka ini haram diingkari haram diingkari nah ha. Syekh misalnya minum minumannya sudah itu awak larang awak larang lah bunuh awak dia wajib diingkari wih ah ha. mana kadang membunuh orang atau minum khamar membunuh kalau kan sampai membunuhnya aja ah, ni ingkari baik orang yang dibunuhnya setelah itu ataupun kita kita sendiri jadi hal sebab itu tidak sembarang jera ingkar mungkar itu makanya mengingkari orang yang tidak mengingkari kemungkaran antum tidak sembar tidak boleh sembarangan seperti orang sekarang misalnya sekarang misalnya kita tinggal di negeri ini lalu orang-orang melakukan pemerintah lah misalnya melakukan suatu kegiatan yang menurut kita mungkar. Di situ ada Ustaz Ahmad di situ. Ya, dokek semua kok acara di gubernur, gubernur dokek semua gubernur. Tapi tidak diingkari dia Apa aja? Hah? Langsung sabuin tepu apui, kok jos situ cerita itu. Nah, kita harus mencarikan uzur. Ya, mencarikan uzur barangkali dalam pandangan mereka atau beliau ketika tidak mengingkari itu melihat maratib al-ingkar tadi melihat maratib al-ingkar tadi nah ini harus diperhatikan oleh seseorang karena memang uh, apa namanya uh, kemudaratan itu harus dihindari tapi ini bukan karena ketakutan yang tidak beralasan ya misalnya mereka kalau nak ingkari berhenti jadi ketua mui atau ah, tak masuk dulu. Fahamnya tak? Kalau dan ingkari mereka tak, tak boleh jadi imam nu saja tu lah. Itu tak masuk. Atau mereka kalau diingkari tak tun, tak tun, apa tak tun? Tak tun honor, ha, tak ha, tun gaji, atau tak masuk. Jelas ya. ini karena modal ini modal ini masalah duniawi ini. Atau mereka tak jadi pejabat, tak itu sudah masuk uzur. Jadi hal itu kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah Subhanahu uh, wa taala dipahami dari sini ketika Nabi alaihi salatu wasallam melarang para sahabat untuk mengingkarinya. Walamma qadabaw lahu amara an SAW sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'in fa uhriqa Tatkala orang itu selesai dari buang air kecilnya Nabi SAW perintahkan untuk membawa seember air zanub kalau zanub itu katakan zanub memang harus penuh sepenuh ember air yang zanub ini ini bisa untuk mandi jenabah bisa untuk mandi jenabah yaitu ember ini apa ya raya lah kan, awak. kalau saji jenabah mandi pokulah <laughs> Iso empat nak kalau sember mandi tak cukup aja nya. Nyawa tu sember tu, tu mau kumpul je. Anak jadi sember yang bisa dipakai untuk pokoknya untuk bisa dipakai untuk apa? Untuk bersuci enam. Uh, kemudian pak Uhriqa alaihi maka disiramkan ke atas ke atas air di atas tempat buang ke air kecil tadi. Ma'asyarul kiram yang dirahmati Allah SWT Hadis ini Subhanallah Menunjukkan bahawasanya Ajaran atau Amalan Islam itu Sangat-sangat memudah Sangat-sangat memudah Memudah Memudahkan Tidak ada yang bersulit Ya, Tidak mesti diambil skop Langsung di buang tanah tu kan tak mesti diambil skop langsung dibuang tanahnya walaupun masalah ini khilaf di antara para ulama tapi al jumhur mengatakan berlaku secara mutlak yang sebagian mengatakan dalam mazhab Hanafi dan sebuah riwayat dari Maliki ya bahwasanya uh, boleh di eh, kalau kalau di bawahnya tanahnya lembab atau ada air maka boleh eh tidak mesti di buangkan tanahnya tapi kalau sempat di bawahnya tidak ada mengandung kelembaban dan tidak mengandung air yang menyerap air yang kita siramkan maka mesti di buangkan tanahnya tapi wa sahih wallahu alam nabi lam yufassil maka ada berlaku kaidah tarkul iftifsal fi al-ihtimal mimma yadullu ala al-umumi fil maqal tarku al fi ma yaridu fi al-ihtimal yadullu ala anna al-umuma fi al-maqal ya ketika tidak diperincikan tidak dibedakan antara tanah ini dengan tanah itu dalam kemungkinan itu berlaku dua-duanya mungkin berlaku atau tidak maka menunjukkan bahawa dalil ini berlaku umum berlaku umum oleh sebab itu maka tidak dibedakan antara antara tanahnya yang lembab yang mengandung air di bawahnya dengan yang tanahnya kering dan sebagainya. Kau muslimin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini pas subhanallah banyak mengandung faedah dan pelajaran bagi kita seperti satu yang saya katakan tadi yaitu bahwa Islam kalau diikuti sangat memudahkan. Ya, air disiramkan ke atasnya air dan bersih air disiramkan ke atasnya air dan bersih yang kedua nah sini mengandung makna bahwa sahabat itu secara umum sudah menjadi tradisi dan budaya mereka mereka itu tak suka apa, suka sesuatu yang najis di mas di mas di masjid bahwa najis wajib dijauhkan dari masjid itu sudah merupakan kaidah umum mereka makanya ketika ada di antara enam di antara yang membolehkan ulama membolehkan wanita haid boleh berdiam di masjid dengan alasan dengan memakai alat pembalut ini yang ini mohon maaf ini uh, dilemahkan dengan pemahaman ini yaitu bahwa najis mesti dijauhkan dari dari masjid dan dia sekarang membawa najis oleh sebab itu maka tidak diizinkan wanita haid untuk berdiam di dalam di dalam masjid. Nah, kaum muslimin dan muslimat dan hadis Aisyah menguatkan itu. Bahawa ketika Nabi minta kepada Aisyah ambilkan kain alas sholatnya di masjid Aisyah langsung mengatakan saya haid Rasulullah masa suruh ke masjid orang haid berarti mefumnya bahwa sudah diketahui secara umum di kalangan sahabat bahwa wanita haid tidak boleh ke tidak boleh ke ke masjid hanya untuk mengambil itu saja Aisyah berasal haid berarti dia paham bahwa bahwa orang haid tidak boleh ke masjid. Lalu Nabi katakan, Inna haidataki laisat biyadiki. Hayatnya kamu itu tak ada di tanganmu. Maka, na, maka, karena dia mengambil dengan tangannya, maka, maka tidak masalah. Tidak masalah. Itu kalau diartikan dengan biyadiki itu dengan tangan yang merupakan ini. Kalau dimatakan dengan tangan itu ditlaisa biyadiki dengan kuasamu, nah dengan kuasamu, karena orang haid Ya tidak bisa dia menentukan masa haidnya sendiri. Misalnya bulan ini karena saya sibuk dengan ujian, saya haidnya hanya sehari. Bagi yang guru misalnya tidak bisa. Tapi kalau orang junub bisa. Orang junub ya selesai dia nak langsung mandi bisa. Walaupun secara ilmu kesehatan setelah melakukan hubungan minimal setengah jam harus istirahat. Menoh harus istirahat isti beristri atau istirah? istirahat istirahat kau kaum muslimin muslimat Allah enggak jolie seorang leh tapi enggak ada reaksi itu sih <laughs> bukan aja kena jolie seorangnya menyamu istinya payah kan itu setelah melakukan mesti beristi ah kan itu atau tidak lebih lagi itu enggak bu, buat <laughs> kaum ha boleh ditanya Tidak boleh bawa Torah <laughs> Jadi kaum muslim Ini adalah kadang-kadang Yang -kadang, tidak -kadang, boleh dibawa di apa ini kan Contoh belajar teka itu kan bila ustaznya ya? Ustaznya cerita sangat bukan kan bila Yalah. Baiklah kaum muslim dan muslimat Allah Kemudian apa pun tadi pelajaran dah ha. Nanti Istirahat <laughs> Satu sudah umum di pengetahuan masyarakat sahabat najis mesti dijauhkan dari masjid jelas nah dan segala hal yang dibenci yang tidak boleh terlihat oleh umum tidak boleh berlaku di masjid makanya buang hajat di masjid kondisi buang hajat kondisi disenangi atau dibenci dibenci tidak boleh terlihat maka tidak boleh dalam masjid termasuk kondisi seseorang termasuk kondisi seseorang dengan bercumbu dengan istrinya halal ini bininya sudah itu berciuman dengan masjidnya boleh ya? tidak boleh harus dijauhkan dari masjid wala tubashiruhunna wala tubashiruhunna wa antum wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Jangan kalian menghampiri mereka, maksud menghampiri ini bukan berarti tidak boleh duduk dengannya, enggak. Maksudnya menghampiri mubasharah yaitu jima' dan muqaddimahnya. Jima' dan muqaddimahnya. Enggak enggak wajar dilakukan di masjid. Itu kalau dengan yang halal. Apalagi kalau pakai WiFi berdua di masjid, yang tidak halal sah mahasiswa dan mahasiswi dengan alasan buat tugas tugas kuliah lalu duduk berduaan dalam masjid memanfaatkan wifi atau wifi masjid ini lebih haram lagi ya makanya para pengurus hati-hati bikin wifi di masjid karena memang harusnya tidak ada wifi di masjid sebab penggunanya tidak selamanya paham adab masjid sah? dan bahkan mungkin kebanyakan umat Islam di negeri kita tidak paham adab mas ada masjid tidak paham adab masjid Allah mustahil jadi kalau muslim dan muslim ada rahmat Allah ya kalau seandainya harus juga dibuat harus dikunci jangan sembarangan orang ya? memakainya sebab sering kita temui di masjid-masjid besar di ibu kota ya kita dapatkan orang sudah macam-macam suami isteri dua-dua saat duduknya ya, sudah macam suami isteri awak cakap selamat assalamualaikum selamat pengantin muda yang tak masih kawannya ah, semua sudah model dah kawin tapi masih kawan dan itu di masjid maksudnya walaupun bukan dalam masjid tapi di lingkungan masjid tak enok lah dia ya, tak tak menjaga kita adab-adab masjid rupanya mereka nak cari wifi yang ada di yang ada di masjid. Anda tengok film pula atau game dan sebagainya. Jadi maksudnya baik memberi pelayanan tetapi yang dilayani tak tahu mengguna, menggunakan. Makanya dijauhkan. Jadi segala hal yang tidak disukai mesti dijauhkan dari dari masjid. Yang keempat di antara pelajaran yang dapat kita ambil di sini bahwasanya bila sesuatu itu jelas-jelas mungkar. Jelas-jelas mungkar. Maka mesti diingkari walaupun tanpa izin waliul amri. Walaupun tanpa izin waliul amri. Sebab Nabi di situ ada. Mereka tidak minta izin Rasulullah. Itu yang wayu boleh diingkari tidak? Maka mereka langsung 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 mengingkari tanpa minta izin dulu kena Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalnya terjadi kasus naudzubillah narkoba di negeri kita, di kampung kita. aku harus tak izin dulu ke ulil amri, kin suwe ke apa dulu? Nah, kin suwe dulu ke bupati, adon kau apa kampung kami boleh kami grebeknya? Enggak, enggak mesti izin. Karena itu jelas mung jelas mung mungkar wajib diingkari tapi jadi jadi perasa perasa tu lah nak ukur bagian kita itu paham tak? Ewe kula sampai mati lo mbak buat itu memang bukan eksekusi hukum hukum masyarakat nomor hukum masyarakat dah dibolehkan ya kita punya kewenangan untuk mengingkari mengingkari ini bertingkat menasihati menerapi kalau kalau tidak bisa ia ya diserahkan pada yang ber, yang ber wajib. Bukan maknanya botu gi kan bawa tu bo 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 alu langsung pas sampai pacal po, apa lo dak tu nak bukan kita. Jadi pahamnya dak? Nya mengingkari mungkar jangan sampai berbuat kemungkaran yang lebih besar. Inya alun jadi mesoklah awaklah ah ha? Awa, awaklah tumbuh, bo iduang dak. Dak. Nah. Makanya kalau ada kemungkaran kemungkaran sebelum dilakukan harus cegah dulu. Ya, adalah sebagian tak? Paknya doang ada tina masuk ke rumah situ ya. Ah, tengok dulu kalau jadi buat dia ada dosa Apa so, kalau tak, tak. Ya sebelum terjadi Itu lah. Kalau terjadi lah terserah bang tu. Jadi pengingkaran itu sebelum tu datang. Dan itu tidak perlu izin wali. Waliu. Waliul Amri. Tapi kalau mengeksekusi hukum, itu adalah hak prerogatif waliyun amri yang kelima azan dulu ha azan kita dulu ayo wallahu a'lam الله اكبر الله اكبر الله. الله

Baik, kaum muslimin kaum muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Kemudian tadi dikatakan bahawa tidak mentu, tidak, tidak harus minta izin waliul amri untuk mengingkari kemungkaran yang benar-benar diketahui mungkar. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam dalil ini juga terdapat bahawa mereka berpegang dengan umumnya perintah Umumnya perintah mengingkari umum kemungkaran. Maka selama tidak ada mukhasisnya, maka dalil umum itu berlaku. Nah, ketika ada mukhasisnya, maka yang diamalkan adalah khusus dalam keadaan seperti ini. Yaitu di mana kemudaratan lebih besar harus dihindari walaupun harus melakukan kemudaratan yang lebih yang lebih kecil. Jadi ada babnya irtikabu akhfid dararain. Yaitu melakukan mudarat yang lebih kecil untuk menghindari mudarat yang lebih yang lebih besar. Menghindari mudarat yang lebih yang lebih besar. Dan ini juga berlaku. Jadi tidak segala sesuatu yang maksiat yang berlaku harus juga hari itu selesai tidak barangkali contoh yang patut juga kita dengarkan bersama seperti yang diceritakan tentang Syekh Ibnu rahimahullah beliau memang sudah lama jadi imam besar di Masjid Al-Unaiza Al-Jami' Jamil Unaiza ibu kotanya Buraidah di Al-Qasim beliau selalu suka kalau subuh itu jalan kaki ke masjid dan itu sebelum azan. Dia imamnya. Dan dalam perjalanan dia bawa obor karena dulu belum di masa itu belum seperti sekarang penerangannya. Dia bawa kalau sulur dulu ya. Kalau mereka bawa obor gitu. Di persimpangan jalan ada anak muda. Anak muda yang mungkin tak pernah ke masjid. Mungkin tak pernah ke masjid. Aduh, dia yang tak pernah musaji banyak, banyak. Nah. bukan dael, bukan sket, banyak. Tak pernah musaji lah. Nam, masjid haram. Aduh, orang tinggal di muka, tak pernah salat masjid haram. Aduh, tu. Eh, jadi tanah, tanah suci maknanya bukan mensucikan orang, tapi wajib menjaga kesul, susiannya. Ada orang tak pernah salat masjid haram. Nam, nah dia. Ketika syekh lewat Dia tak tahu bahawa itu imam besarnya <laughs> Karena dia tak pernah ikut pengajian tak pernah ikut ke masjid Dikiranya orang tua-tua biasa saja Dia panggil syekh Kalau orang kalau orang biasa di sana panggil orang tua, orang tua-tua biasa dipanggil syeba, tua-tua tua gitu lah lebih kurang kan, tua. Ah, anak am kata saya, apa bisa? Boleh minta apinya. -nya. Boleh minta api. Untuk apa tok mokoknya? Syekh Syekh si menurutnya kok haram tu halal? Haram tu halal? Ya, ya kan ya? Tidak, penduduk Syekh Haram Haram Jelas ya? Si Jadi kata Syekh Tapi Syekh si ada yang beliau inginkan dalam dakwah di sini dan Alhamdulillah berhasil jadi seorang alim kadang-kadang harus melakukan mudarat yang kecil untuk maslahat besar dan itu rajihah ah, insyaallah mudaratnya boleh dikatakan hampir pasti karena manusia itu kalau kita berbuat baik kepadanya maka mereka cenderung untuk mengikuti apa yang kita katakan setelah itu seperti kata Umar ahsin ilan, ilan nazi tasta'bit qulubahumu buat baiklah pada orang engkau akan miliki hatinya wa kamin sta badan nasa ihsanu banyak orang di diperhamba oleh kebaikan yang dia dapatkan dari orang lain saya bilang silakan silakan nah tidak apa-apa silakan kan belum waktu yang ceramah kan nah, setelah, setelah, itu setelah beliau berikan dan merokok dia kan marayuk Nazab sawin ala masjid. Ya, sekarang kan Syekh sudah beri kebaikan untuk dia. Menurut dia kebaikan. Tapi dalam pandangan Syekh ini kan mudarat ini, sah? Menurut Syekh ini mudarat. Astagfirullah. Tapi beliau ingin mengajak dia ke sesuatu yang dengannya dia meninggalkan rokok ini. Subhanallah. Karena niat Syekh baik, Allah dengarkan doanya. Mau pula anak itu pergi ke masjid bersama Jadi satu bawa over satu <tuh> merokok. <tuh> saya sabar cerita-cerita. Jadi seperti seperti orang tua biasa. Saya tidak memperlihatkan kamu tidak tahu siapa saya ini. Dia tidak ada beda ada kan kalau kita mungkin kita woi nak beda ngaku ruh haram ni kan itu kan saya tidak tahu orang dengannya dengannya membesar nyonya saya mufti apa muftinya ni di, di di Qasim ni muftinya dia Rasulin dia tak begitu sih diberikannya tapi dia ingin sesuatu target pas subhanallah ikut ke masjid sampai di masjid orang kan kenal semua orang masjid pasti kenal sih karena dia imam besar ya khatibnya dan ulama besar di situ bahkan di Saudi bahkan di dunia terhitung ulama ulama besar subhanallah Melengok saya datang semua orang cium jedatnya. Kalau ke awak kan datang kiai cium tangannya. Mungkuk-mungkuk lagi leh kan? Ada. Cium jedatnya terheran-heran anak tu. Anak Nak muda tadi. Astagfirullah. Ini kalau lecon itu pasti wang wah ulama pasti orang besar. Terkajunya kan subhanallah. Akhirnya beliau dia kagum seorang ulama yang sebegitu besar dan tenar ini bukan tak pernah nak guna Mosir tapi tak ada mana orang yang muslim yang menulis yang menulis yang menulis ulama besar cuma tak pernah tak pernah nengok orang penyumatnya kat loloknya <gif> jadi kalau muslim mana pun nak anak muda remaja yang istilahnya pemuda-pemuda jarak pasal awak kan lepas itu menengok tadi saya merokok padahal dia katanya haram tapi karena menghormati saya dia berikan demi Allah ya Rab saya akan tinggalkan rokok ini untuk menghormati saya akhirnya dia menjadi salah satu muridnya yang setia jadi kaum muslimin dan muslimah ada kalanya mudarat kecil itu harus kita lakukan dan ini dan ini yang banyak dan tidak dipahami oleh banyak dai kita apalagi orang awam orang awam sehingga kadang jadi fitnah pula di antara para duat sah kan jadi fitnah di antara para duat ke iyo dai sunnah beri situ diamnya iya kan ke iyo dai sunnah beri situ saja itu kan ya ha ke iyo dai sunnah beri golak ke orang Tak ndak mulia golak ndak <laughs> mulia dah iya apa dia main balinya ke orang ikhwan Kekhwani, kaum muslimin dan muslimat darahmati darah Allah. Nabi alaihissalatu wassalam meninggal baju besinya tidak ada di orang Yahudi bukan orang Islam ya dia orang Yahudi jadi kita ini yang harus dipahami adalah Amar Ma'ruf Nahi Nahi Mungkar jadi besar sekali yang dilakukan Nabi Alaihi Salatu Wasallam makanya sekali lagi kita tidak boleh tergesa-gesa membuat keputusan hukum padahal kita bukan ahli ahlinya nah jadi banyak belajar ini membuat kita ini. Jadi kalau muslimin dan muslimat Allah. Mungkin ketika walimah di negeri kita ada orang tidak boleh sama sekali pakai nasyid. Itu pendapat antum. Sahih. Tidak boleh pakai nasyid. Tapi kalau tidak pakai nasyid, dia bawa organ Kan lama, rumah dia dulu. Kini dan kini dan lama. Lebih banyaknya yang bisa doang, walau -wal dah lalu. Kan ya? Kan kau ada orang wanita ada ya? Kau kalau tidak kan bermusiknya, tidak apa lagunya bolehnya. Dia boleh saja. Jadi anak ada tegaslah. lah. Cik lah yang tidak bini dia apa? lah saja. Ha? Buang tiaya saja ayah <laughs> Bantah gitu kira Anak kadang-kadang carikan solusi, solusi yang lebih ri, ringan ya yeah. ha, uh, kalau organ je lah ya tapi ada je lagu tapi lagu <laughs> Arab ni lagu Arab ha, dibuatkan yang tanpa mu musik tak lo kalau Maria asalnya ngingin sangat wano ni yeah. kan jadi alam kita kaum muslim Muslimin Muslimat kadang-kadang memaksakan keinginan kehendak di bukan pada tempatnya akan merusak dak dakwah. Makanya orang Arabi tadi dalam riwayat lain dikatakannya Lalu doa ke Allah Ta'ala Allahumma rahamni wa muhammadin Wa la tarham ma'ana ahadin Ya Allah Beri rahmat kepada dan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Jangan beri kepada siapapun selain kami berdua Tapi Nabi di sini ah, Tentu ini kan kesalahan nih Lalu Nabi tegur Waqad hajar terawasian Jangan persempit yang lah Yang lah Yang lapang Allah maha luas rahmatnya jangan kamu bersempit ya, hanya gara-gara kamu ditegur orang Lalu marah dendam pula sepanjang masa enggak jadi jangan kau muslimin kau muslimat dirahmati Allah SWT jadi menghindari mudarat yang lebih besar adalah diutamakan dan walaupun harus melakukan yang lebih yang lebih kecil kemudian kau muslimin kau muslimat ini juga menunjukkan bahwa permukaan tanah yang kena najis berupa air kencing bisa disucikan dengan dengan air. Tadi sudah kita isyaratkan tidak mesti tanahnya komposisi tanahnya berbeda tanah manapun dan ini yang rajin, Yang kedua bahwasanya air bekas siraman yang masih tersisa di dalam masjid itu kan kan tidak langsung goyang lah Kan ada sungai yang dah? Kan ada sungai yang dah? Maka air itu suci atau tidak? Hah? Misalnya, kau nak balai hantai lah. Itu siram ayu situ. Sudah itu tapi hijak dah wa? Suci apa atau kotor? Suci. Ini kau banyak andainya. Kau kena adu jenis itulah Jadi kau muslimin. Ini juga dikiaskan kepada ketika kita mencuci mencuci kain yang kena oleh najis. Ya, yang kena oleh najis. Apakah mesti menunggu kering dulu air pencucinya? Hah? Paham tak? Kan ya. Ini kalau ke sawung dek najis, suatu tu cuci ke keran. Apakah mesti dikeringkan dulu? Paham ya? Atau tak? Tidak mesti digeringkan Karena air yang dipakai untuk mencuci itu Dia itu su suci Jadi eh? Nah, kecuali ada ni hilang bau ni, ada hilang warna itu dah, ya, itu lah air Ini kan sudah hilang semuanya. Jadi tidak mesti diperas dulu, kemudian di, di apa nama di spin dulu, di apa nih di apa, bawa sucinya suci dah. Artinya kalau sempat dalam kondisi kita ke masjid, Pakai WC tak kelincu. Kau nak najis, buat basu. Jangan nak pulang dek nangnya. Ya, tak isah sebasarnya, sebasar najis tak. Boleh dicuci tempat yang kena najis itu, kemudian dipakai kembali. Dalam kasus, misalnya ada kawan pemusaji pengajian jatuh kopi dalam weh, Eh tu, apa cara? Tepat sedih, dibasuh. Nanti kau yang lima ibu sampai kembali, hanya <gul> Akhirnya dicuci, habis itu dipakai kembali. Tapi kalau tidak nyaman dia, kan tak wajib pakai kopi asal. Kan wajib pakai kopi asal. Kan ada. enam. Emalah, eh malah, kalau tidak nyaman dia kata ganti, so dia kata, maklum lah jatuh lah WC, no mau jatuh apa, apalagi WC tak pun apa pixel gitu kan. WC tak pun apa pixel dalam lima abad. nah, <gul> nah. Ya la dah la dah kena tabal dakira antu ndak kelewo mentak ti palo dia lah ah misal nah dia sebab itu andainya antum bisa dan itu tidak najis ndak mesti ditunggu ke kering karena kalau syarat tunggu ke kering tafsir disampaikan oleh nabi sekali lagi tarkul bain anu aqtil haja la meninggalkan keterangan di waktu dibutuhkan tak boleh, tak buah tak boleh tarkul bayan dan al-hajat atau takhirul bayan an waktu al-hajat la yujus enggak boleh melamatkan keterangan di saat dimutuh dengan itu waktu diperlukan keterangan Nabi alaihi salatu wasallam ternyata tidak kemudian apakah dengan membiarkan tadi dengan kena matahari dan angin bersuci suci alam ternyata tidak jika kalau ada tempat najis air kecil di ini dan eh, uh, ah, tunggu lah kau yang tidak harus diisi harus disiram Jadi ini khusus khusus ayu kene kalau yuk godang ayu godang cukup siram tambah kopak oh, pir itu enam itu tidak bisa disiram ini khusus air air kecil Allah Taala alam muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dan masih banyak pelajaran-pelajaran yang diambil dari hadis ini dan ini juga merupakan uh, adab uh, dalam masjid Nabi alaihi salatu wassalam. Baik, sampai sini kajian kita malam ini. Kalau ada pertanyaan dipersilakan tapi waktu sudah jam 8. 6. Iya. nanti kalau siram hilang lambat. Ya. itu, itu tidak nak Makanya jangan makan jauh kamu saja. Dan itu juga jazakallah khairan. Jadi, yang pertama yang kondisi cendeko. Ya. Mungkin tidak terjadi tempat kita. Karena masjid semuanya sudah ber <berdua> sudah <tuk> berlantai keramik, sudah ber <berdua> ini, <tuk> berkarpet. Kalau sempat lah. Ya, ada kejadian subuh ini amatnya. Tak sampai dia ke apa pura di Hapapura, Jumat. Ya, enggak sampai dia kan di karpet masjid. Apa cara bisa disiramnya? Hah? Anda itu harus di dicuci. Nah. Dan dikiaskan ke kamar mandi kita, toilet kita. Nah kalau Bu sudah makan potay, sudah makan joyang Ain dia jemai mai mai la yu. Ya. Sebab kalau sampai saya tidak dicuci dia lima air, payah hilang. Buat ini ram sun itu nak hilang. Nah, mau terpaksa pakai piksan. Kalau sebab itu biasakanlah setiap ke kamar mandi menyiram sampai hilang. Baunya hilang, bentuknya dan hilang Eh, sampai merah ginjam rasanya. Kan dah lama kita ginjam dulu kan. jadi, <ganti> ya, jadi hilang warnanya, hilang baunya. Ya, sebab apa? Karena karena itu belum hilang kan masih ada bekasnya. Yang disiram bukan hanya dalam. Kalau karena ada percikan yang keluar itu juga harus disiram. Ini mohon maaf WC yang model standar, American standar gini itu. Itu kalau tuan-tuan jongkok misalnya buang hajat Apalagi kalau sudah lama ditahan, deras keluarnya mesti Macak keluar, itu mesti memacak memerci keluar. Dan ini juga bagi yang mendengar dimanapun berada, ada sebagian kita kan wc kita dinaikkan, sah padahal bagusnya nah, dinaikkan sedikit saja, jangan terlalu tinggi. Lalu embernya kadang berada di posisi di bawah bibir embernya atau sejajar dan dekat sekali dengan bibir bantalan tadi sekiranya itu sampai memercik air dari air kencing seseorang dan ini kalau satu orang mungkin dah apa dia tapi kalau sudah 10 orang dengan kejadian itu pertama air tersebut terkontaminasi yaitu yang namanya zat itu zat yang mengandung banyak penyakit. Yang kedua, nanti tidak suci. Lalu dipakai untuk bersuci, tentu tidak bersucikan. Oleh sebab itu, ini perlu diperhatikan di masjid-masjid, di suruh-suruh kita, harus lebih tinggi embernya daripada apalagi yang WC-nya kecil-kecil. Nah, tapi kalau yang besar, ada WC kadang tapi tepat solo jo kau jo mampir ayu dek nak cebok di kilo diam lo. No. <laughs> mana mana masuk doanya saya kodok kodok lah masuk jadi posisi muhajat begini misalnya lah antuk yang ayu cebok dah salah kita nak lain semeter nah, jadi memang memang tak semua tukang tu paham khususnya yang tak ngaji yang khususnya yang tak ngaji kadang orang ngaji pun kadang tak paham juga. jadi hal itu tu pertanyaan itu sangat penting sekali bahwasanya ini juga berlaku pada toilet-toilet kita, kita supaya disiram sampai sampai bersih sehingga tidak eh, perlu wano cleaning service lah. Tapi kalau tidak jadi itu, nah wano cleaning service rompek sampo rompek jam lah bau nol Hanya memang, kamu kan ketika kuliah di Madinah, kami jadi musrib tu lah jadi pengawas di lantai ampeknya setiap lantai ada pengawasnya kan. Lantai lantai ampek, awak kamar nomor satu, dan tigo awang kawannya yang lain orang enam sekamar kami Bertiga kan, musrib. Itu ya tanya Allah sampai momi ini kita sudah diwasung ring service lah nyaman wah kan, laun so sampailah romah kamar awak doa kita mano. Ah sudah itulah bapa urut atau urup apa? Tapi asal dan pemeras yang tahu. Kalau le di kamera kan pak kal dulu lihat basiram kadang batengong kan orang punya hajat Nah, naik was itu Bambi yuk basiram, kan Nggak, Jangan paham memang kebiasaan di kampung macam, -macam itu Biasa tiga gantung dulu mungkin di umpun Di bulu dan sebagainya Macam-macam Ya manusia ini ada yang dari eh, Padang Sahara rumahnya Ada yang dari negeri-negeri yang berkali. kali Bukal sekali itu bukan lu di kampung kan nah, Jadi apa ya? Padahal secara ilmu dah badaun lo ni syekh dia menyampaikan. Istilahnya jangan sampai meninggalkan penyakit bagi orang lain. Tapi mau kebiasaan tu banyak Kebiasaan ya? tu payah. Ada Allah sebagian kebiasaannya opo-nya mesti balung bobo cabut. Jokojo. Joko. Ada juru. Lah baik, baik mana ya, wala Ada dulu pernah di suatu negara nak menerapkan hukum Islam mahkamanya, Lalu karena pertama karena mereka ingin belajar penerapannya di apa belajarlah ke Arab Saudi studi banding masa awak Tidak enggak kursuslah mesti dalam pelatihan ya pelatihannya selama sebulan bersiapkan bagi mereka dua bus masing-masing bus isinya 50 jumlah mereka enggak sampai 100 tapi pas selesai pelatihan tetap je joko-joko dalam bus padahal hakim-hakim lah hakim, -hakim. <laughs> nah, hakim ha hakim pengagama-agama hak tinggi tapi biasa joko-joko tahu joko-joko itu namanya azabu ya sebagian pemakan jenis itu jadi ada yang susah dirubah karena sudah men tradisi tetapi ilmulah yang akan merubah kita ya kalau memang tradisi kita kurang bagus maka dirubah dengan il ilmu dan iman sehingga yang buruk-buruk itu kita tinggal tinggalkan jazakallahu khairan jadi kan orang badui tadi itu tradisinya kan, kan sembarangan kan. Nah, jadi cenderung badui lah. Jadi cenderung Badui nah. Wallahu ta'ala alam Baik, yang tanya oleh Soal cik lah 10 minit ya. nah, Terima kasih dan mohon maaf Wa billahi taufiq wa lidayah Subhanakallah bihamdik Asyadu ala ilah ilan ta'astu Berkawatu wilaik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Barometer amal kita Salih tak salihnya di salat kita Bila salat kita ikhlas dan sesuai dengan sunnah Nabi alaih salatu wassalam, maka insya Allah amalan yang lain Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat, kalah tinggalkan perbuatan itu. Anta ni'mal jund. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Coba lihat. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Maka tujuannya adalah menghancurkan kehidupan rumah tangga.